facer un experimento con lacasitos. Temos os lacasitos no prato. Botamos auga templada e esperamos o arco da vella.